Bienvenue sur Saga Ancestrale. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par la légende. Si cette histoire apaise votre esprit, n'hésitez pas à vous abonner et à laisser un like. N'oubliez pas la cloche pour ne rater aucune vidéo. La légende du jour est le Champ 10, la cité des marais oubliés. C'est parti. Dans la douceur lactée qui précède l'aube, la mer étendait sur le monde ses voiles d'argent, effleurant d'un souffle lové les landes endormies et la ligne effilée des parois de granit. Au large, là où les brisants deviennent feu d'écume et où l'eau caresse la lumière comme une promesse d'oubli, on devinait parfois la rumeur assourdie d'un royaume que nul œil humain n'avait revu depuis des siècles. C'était la mémoire dit, non pas simple ville, mais miracle d'ambition et de beauté, empire d'une femme issue du rêve et du tumulte des éléments. On raconte que lorsque Dahu vint au monde, un souffle de sel s'infiltra dans les veines du pays, rendant la pluie plus vive et les vagues plus téméraires. Fille du roi Gradelon, elle était promise à la terre, à la sagesse prudente et aux rites de marée basse. Mais son regard, teinté du gris des tempêtes, cherchait toujours au loin l'horizon qui se cabre. Pourtant, la légende s'embue et le conte s'enveloppe de brume. Nul ne sait si Dahu reçut en don le secret de la mère d'une déesse disparue, ou si c'est l'appel des vagues elles-mêmes qui brisèrent les amarres de son enfance. Petite, elle se recroquevillait sur la grève, goûtant le sel sur ses lèvres, tressant des herbes et des coquillages pour leurs murmures secrets. Quand le souffle d'ouest grondait derrière les nuages, les oiseaux se taisaient, et Dahu aimait alors écouter le silence. Des nuits durant, elle veillait, l'oreille tendue vers l'abîme, la doux montée de vagues mélopées que personne d'autre n'entendait. Elle les apprit, ces chants oubliés, filant leur trame dans ses cheveux et sur le bout de ses doigts. C'est ainsi qu'elle fit obéir la brise et danser des tourbillons de lumière à la surface de l'eau. Pourtant, sur les épaules de Dahu pesait le fardeau du sang humain. Gradelon, de retour de guerre, trouvait en elle un éclat qui lui échappait, le souvenir de sa femme, la mère de Dahu, reine mystérieuse et fière dont il n'avait jamais connu tout le secret. Peut-être était-ce l'éclat de son souvenir qui transparaissait dans les gestes de l'enfant, ou ce silence immense qui faisait peur aux courtisans. Elle grandit ainsi, libre, indomptable, explorant les anfractuosités des récifs, s'égarant dans les forêts de bruyères et d'ajoncs, rêvant aux mondes engloutis dont les vieux conteurs chuchotaient parfois deux mots, comme pris de panique. Au fil des ans, la volonté de Dahu s'aiguisa. Adolescente, elle observa la mer avec l'intensité d'une amante, percevant des souffrances et des promesses que nul autre ne savait deviner. Une nuit, alors que la lune baignait les rocs d'une lumière laiteuse, elle prononça pour la première fois le vœu secret de son âme. « Je voudrais que la mer soit mon royaume. Non pas la craindre ni la subir, mais régner sur elle, et qu'elle m'offre ses mystères et ses richesses, et s'ouvre à moi comme un cœur fidèle. » La marée haussa légèrement son niveau d'écume, les étoiles semblèrent palpiter d'un assentiment muet, et au loin, quelque chose, un clapotis, un souffle ou une promesse, sembla répondre à la ferveur du vœu de Dahu. Ainsi, petit à petit, mûrit en elle le projet dit. Nulle fois elle ne chercha la permission de son père ni l'avis des anciens. Elle les respectait, mais leur sagesse n'était faite que d'attente et de renoncement. Elle sélectionna elle-même des architectes, des tailleurs de pierre et des ouvriers de la mer, leur expliquant sans crainte qu'elle voulait bâtir une cité sur l'océan. Tous la crurent folle ou touchée d'un orgueil trop vaste, mais peu à peu la force de sa vision s'imposa à eux. Car Dahu n'exigeait pas, elle fascinait. Dans ses yeux brillait une résolution sauvage, et sa voix portait la saveur grave du vent du large. Les travaux débutèrent au premier solstice où la brume effaça les contours de la côte. Dahu dessinait elle-même les plans, traçait des lignes de force sur le sable, invoquait les vents et les marées pour aider ou ralentir les ouvriers selon leur courage ou leur loyauté. Elle parlait à la pierre comme à la mer, apprivoisant l'une, amadouant l'autre, et les deux lui cédaient passage. Sous ses ordres, des digues furent érigées, un premier anneau de granit, si gigantesque qu'on le disait bâti par des géants. Sur ce rempart, elle inscrivit, par des gestes inconnus, la protection du sel, de l'eau vive et du feu céleste.
car Dahut savait à trop côtoyer l'océan que séparer la ville de la mer n'était pas une guerre, mais un pacte dont nul ne devait rompre les termes. Chaque nuit, elle se glissait seule sur la plage. Là, elle effleurait les flots du dos de la main, psalmodiait de brèves incantations, interrogeant la surface glauque comme un miroir d'avenir. Un soir où la lune était pleine, la mer lui révéla son premier secret. Dans le silence, un banc de dauphins vint tourner près d'elle, dessinant des arabesques dans le phosphore nocturne. Leurs cris vibrèrent étrangement, formant des syllabes presque humaines, et Dahut sut que quelque chose s'ouvrait dans les profondeurs. Une promesse, une alliance incertaine. Les jours suivants, la construction d'y reprit avec une vigueur nouvelle. Sur la digue, on hissa des portes immenses, scellées par la magie, que nul sauf Dahut ne pouvait ouvrir. Il suffisait qu'elle pose la main sur le bronze décoré de runes pour que l'eau, docile, obéisse. La mer s'apaisait ou grondait, suivant les secrets partagés durant ces heures où Dahut et l'océan, face à face, tissaient leur complicité. La cité d'Ys s'éleva, prodigieuse, belle au-delà de toute comparaison. Entre les colonnades de nacre, des fontaines miroitaient, déversant non seulement l'eau douce mais la lumière même, captée par des prismes de cristal rapportés des confins du monde. Le sol, pavé de galets polis, brillait sous la lune, et les maisons, plus belles, plus sereines que tout ce que la Bretagne avait connu, s'ouvraient sur des jardins suspendus où l'odeur du genêt se mêlait à la fraîcheur du varech. Des oiseaux venus de toutes les terres d'Occident, égarés ou invités par miracle, trouvaient refuge dans cette ville irréelle. Des poissons multicolores hissaient leur corps en arabesque sous les ponts d'or et de pierre. Au centre de la cité trônait son palais. On disait qu'il avait la transparence d'une bulle de mer, le miroitement inconstant des lames au matin, et la profonde mélancolie des conques où retentit la mémoire du large. Dahut gouvernait, ceinte de joyaux volés aux vieilles épaves, vêtue de soie plus légère que la brume. Son rire circulait dans la ville comme une onde claire, dissipant toute peur, tout conflit. Là, avec ceux qu'elle avait choisis, filles et fils d'artisans, pêcheurs doués pour écouter le chant des baleines, savants poètes venus d'Avalon ou d'Irlande, Dahut fonda une cour où l'éclat se doublait d'une liberté inconnue. Dans les salles ombragées, on célébrait la musique, la poésie, l'amour, comme on partage un pain frais entre amis, inséparables dans le bonheur soyeux d'une aube interminable. La cité n'était pas à l'abri des dangers, mais sous la gouvernance de Dahut chaque menace semblait se fondre dans la beauté du lieu, reliée au disin des bardes ou dissipée dans la lumière changeante des vitraux. Les saisons passèrent, et y prospéra. La renommée d'une ville ciselée par l'ambition d'une femme et la magie de la mer gagna l'ensemble du continent. Des voyageurs hardis, humbles navires ou vaisseaux marchands, cherchaient la lueur étrange qui palpitait sur l'eau la nuit, guidés par les étoiles et par la rumeur des cloches dont on disait qu'elle n'avait jamais connu le silence. La cité devint un carrefour. On venait de très loin pour commercer, échanger, apprendre des secrets oubliés. Sous l'égide de Dahut, la ville expérimente l'alchimie, la navigation céleste, la danse sous la pluie, la poésie de l'algue, 1000 arts dédaignés ou inconnus ailleurs. Pourtant, Dahut n'était pas sans faille. Son âme, trop vaste pour un seul royaume, brûlait d'un désir inarticulé, avide d'horizons nouveaux. Si la mer l'avait accepté, elle avait peut-être aussi, sans qu'elle le sache, exigé une promesse en retour. Une fidélité ou un sacrifice dont ni Dahut ni personne ne devina d'abord les contours. À la tombée du soir, la reine aimait marcher sur le rempart, sola face aux arabesques du ciel. Là, le sel se mêlait au souffle végétal des jardins, et le bruit des vagues colossales rappelait qu'il n'était qu'une île fragile face à l'infini liquide. Parfois, Dahut y recevait de curieux visiteurs. Il lui arrivait, au fil d'une conversation ou de la caresse inattendue d'un vent, de ressentir une solitude aiguë, un déchirement. Nul, pas même les amants qu'elle choisissait, ne pouvait vraiment la comprendre. Sauf peut-être la mer, ce dieu silencieux qui lui avait offert un empire. La mémoire de la passion maternelle, cette flamme brève de déesse ou de fée, revenait la hanter. Il y avait en elle l'audace de la mer, son imprévisibilité, mais aussi un désir de fusion.
le vœu qu'il avait porté à se faire reine, non de la terre, mais de la marée elle-même. Peut-être était-ce là son secret, ou son poison. Certaines nuits, le vent déporté sur les murailles dit le parfum d'un monde oublié. La tristesse entêtante des anciens dieux, la rumeur d'une catastrophe toujours possible. Dahu, debout sur le granit froid, laissait alors courir ses cheveux au vent, fermant les yeux, laissant la mer entrer en elle comme une parole ancienne, une prière inaudible. Il resplendissait, suspendu entre ciel et mer, fragile et qui défiait l'horizon. Approcher la cité depuis la mer était comme pénétrer un rêve. Selon les caprices de la brume, un navire pouvait ne rien apercevoir qu'un épais rideau de flottements argentés, avant de voir surgir soudain les flèches blanches, les dômes d'azur et les jardins suspendus qui semblaient éclore du sel. Sur les flancs de la grande digue, les vagues se brisaient en gerbes irisées, et la lumière du soir dansait partout, accrochant les pavés et les toits, les portes nacrées et les faïences de mille couleurs. La cité baignait dans le murmure du ressac, ponctué de carillons d'airain et de cris de goélands. Dans la ville haute, les prêtresses faisaient fleurir au petit matin des chemins de pétales sur les dalles mouillées. À leur passage, la rumeur du marché s'apaisait, les marchands croisaient les bras, baissant la tête, assez longtemps pour que le son des bracelets, des grelots d'argent autour des chevilles de ces servantes des dieux, s'imprime dans l'air comme une bénédiction. Sous les frondaisons tremblantes des lumières, la vie se déroulait, immuable et changeante, comme le flux de la marée. Les enfants couraient avec des cerfs-volants faits d'écailles marines, les vendeurs faisaient sonner les perles dans les coupes d'ivoire, et parfois des pêcheurs, ramenés par la chance ou la ruse, brandissaient quelques poissons opalescents qu'ils avaient volés aux profondeurs. Ils n'étaient jamais silencieuses, et cependant, chaque rue, chaque place, semblait connaître son heure intime où la lumière, précisément, racontait autre chose. Un souvenir, un pressentiment. Le cœur d'y battait pourtant plus fort à la tombée de la nuit, lorsque les lanternes s'enflammaient, suspendues entre les arcades, le long des canaux et devant le palais. Des processions de feux vifs reflétaient leurs lueurs tremblantes sur la surface calme de l'eau. On disait que Dahu, la princesse, donnait alors à la ville sa splendeur. Chaque nuit, elle ouvrait les portes de son palais de corail et de verre. Les foules s'y pressaient, habillées de soie et de brume, dans l'attente de spectacles extraordinaires. Mages et danseurs, charpentiers des idées et jongleurs de sortilèges venaient de lointaines îles. Musiciens et poètes, amants et marchands d'épices se frayaient un chemin parmi les arceaux et les roses. Les bancs en albâtre, les colonnes torsadées, les miroirs d'eau et les volières bruissantes formaient le théâtre de la nuit. C'est Dahu elle-même, rayonnant d'ombre et de lumière, qui menait la danse. Son rire était une promesse aussi bien qu'un défi, si doux qu'il dissipait la fatigue, si dangereux qu'il donnait le vertige. Elle se tenait au centre de la grande salle, là où les flots avaient dessiné 1000 ans plus tôt une spirale d'écume, et choisissait parfois, simplement du doigt, l'artiste qui ouvrirait les festivités. On la voyait plus tard, parcourant les balcons, descendant par surprise sur une gondole blanche rejointe par les courtisans, ou bien marchant seule, pieds nus, sur le marbre froid, perdu dans des pensées dont personne ne pouvait deviner la teneur. Pourtant, quiconque posait trop longtemps les yeux sur Dahu ne manquait pas de sentir ce décalage, cette presque imperceptible distance au monde. Alors que tout semblait tournoyer autour d'elle, elle-même paraissait absente, attentive à des voix moins audibles, à des rites anciens qui lui étaient interdits d'oublier. Il se murmurait, à voix basse, chez les vieilles femmes, qu'elle attendait toujours quelqu'un ou quelque chose, un ami englouti, un signe des profondeurs. Certains affirmaient qu'elle conservait dans un coffret de basalte, à l'abri du regard de son père le roi, la clé du destin de la ville. Mais pour les visiteurs, la merveille était totale. À travers les portiques, la lumière se brisait en 1000 prismes, découpant sur les murs des fresques mouvantes, animées par la danse du feu et de l'eau. Les salles du palais résonnaient des mélopées envoûtantes, et partout, des arcades ouvraient sur la mer nocturne, sur la lisière où le monde connu s'interrompait. Certains prétendaient avoir vu dans l'écume, derrière les vitres, des formes de sirènes ou de vieilles déesses, que Dahu aurait su apaiser par son chant. Il y avait dans l'île des mystères plus secrets encore.
Sous la pierre du palais coulaient les fontaines enchantées, et dans les jardins d'ombre poussaient des lys noirs qui ne s'ouvraient qu'au toucher du clair de lune. Quelques initiés connaissaient la gravité de ces lieux. Ils s'y rendaient pieds nus, dans le silence, pour recueillir entre leurs paumes une eau d'émeraude capable de panser les âmes. Là, même le vent se taisait. Et lorsqu'on ressortait de ces jardins, aucun ne savait dire exactement ce qu'il avait compris, sinon qu'il était désormais plus difficile de songer à la mort comme à une chose triste. Au sommet de la ville, la grande salle des marais trônait, vaste nef ouverte sur les tourbillons du port, là où les marins venaient jurer de rentrer vivants. À la pleine lune, Dahu elle-même les bénissait, saignant leur tempe de varech. Les anciens du port racontaient aux plus jeunes que tant que la princesse ferait ce geste, le vent tiendrait toujours les digues, et la tempête se disperserait en joyaux de pluie autour de la cité. Mais à l'insu de tous, il y avait plus. Derrière la magnificence dit, une frontière fragile veillait. La ville reposait sur les flots par la force d'un enchantement si ancien que même les prêtresses n'en connaissaient pas tous les mots. Chaque pierre, chaque pilier de la digue portait en lui la trace d'un pacte passé, scellé lors de la naissance de la ville. On disait que le roi Gradelon avait accédé à ce pouvoir par amour ou par orgueil, et que Dahu, sa fille, en était la gardienne désormais. Les clés dits n'étaient pas seulement de métal, mais tissées de symboles, de promesses et de souvenirs. Dans sa chambre, chaque soir, Dahu repoussait les rideaux de soie pour observer la ville endormie. Au loin, les torchers brillaient encore, comme des lucioles prises au piège dans l'épaisseur du crépuscule. Elle savait, mieux que personne, ce que signifiait l'éclat de ces lueurs, ce que risquait l'âme de la cité à force de s'oublier dans le tourbillon des fêtes et des chants. À qui pouvait-elle confier son secret? Son père, roi fatigué, usé par l'attente, s'éloignait d'elle soir après soir, s'abîmant dans la prière et les songes pour conjurer la mère. Les prêtresses, elles, semblaient si sûres d'avoir tout compris du grand tissage du monde. Une nuit de lune neuve, Dahu descendit seul jusqu'aux marches qui plongeaient dans la mer. Le port dormait, ou donnait cette impression trompeuse par les silences entre deux rafales. Les lanternes vacillaient, ballottées par les souffles d'embrun, mais la princesse s'en remettait à la pénombre. Elle emporta avec elle la clé noire, posée sur son cœur, à l'endroit même où battaient ses doutes. Alors que ses pas résonnaient sur la pierre, un murmure, d'abord si ténu qu'elle jugea l'avoir rêvé, la frôla. Les eaux se soulevaient lentement, comme aimantées par sa présence. Dahu s'agenouilla, plongea la clé sous la surface. Elle sentit le frisson de la mer, glacial, remonter jusqu'à son épaule. Un instant, la ville derrière elle parut vaciller. Le secret interdit était là, tout près, blotti dans le creux de la nuit. Tant que Dahu tiendrait la clé, tant qu'il croirait en ses murs, la ville vivrait. Mais si jamais la clé quittait son écrin, si l'on brisait le pacte, nul ne saurait arrêter la colère de la mer. À son retour, Dahu retrouva la chaleur de la fête, le tambour des rires et la danse des lumières. Mais une faille, invisible, lézardait déjà son sourire. Même le vin d'ambroisie ne lui rendait plus tout à fait l'insouciance d'autrefois. Dans les couloirs, les soupirs des courtisans prenaient, à ses oreilles, une autre texture, celle d'un avertissement. Certains soirs, des artistes venant de terres étrangères se laissaient aller à la confidence, dans la ferveur des banquets. Ils évoquaient des tempêtes ayant englouti des ports semblables aux siens, des royaumes disparus, arrachés soudain au monde. Face à leurs histoires, Dahu soutenait le regard, silencieuse, attentive, peut-être trop. On la disait impénétrable, fascinante d'une mélancolie qu'on voulait imiter. Au fond de ses pensées, elle gardait l'image d'y flottant au-dessus de sa propre destruction, le souvenir d'un échange secret avec les flots. Mais la vie poursuivait son cours. Les jours de fête succédaient aux nuits de splendeur, les processions prenaient un tour de plus en plus somptueux. On jetait des pétales sur l'eau, on célébrait des mariages sur les barques laquées, sous des guirlandes de lanternes. Les fontaines bruissaient, effaçant presque l'écho du serment muet qui liait la ville à la mer.
Parfois, parmi les invités, un inconnu surgissait, porteur de présages. Une diseuse de bonne aventure, couverte de cendres et de grelots, fut reçue par Dahu à l'issue d'une longue nuit blanche. Elle lut la paume de la princesse, chercha la marque du destin parmi les lignes. Elle pâlit, mais ne dit rien. Dahu chassa la vieille femme, mais la rumeur courut que la vie de la princesse n'était plus en sécurité, que d'autres forces œuvraient dans l'ombre. À la grande porte, chaque soir, des marins murmuraient leurs inquiétudes à voix basse. Sous le rayon brillait la peur ancienne d'un monde trop beau pour durer. Mais portés par la musique et les feux, les angoisses s'effaçaient comme la houle sous la lune. Un soir de brume, la cité dissemblait trembler doucement sous le poids du silence. Un silence épais, feutré comme du velours mouillé, qui se déposait sur chaque dalle, glissait dans chaque ruelle, enfermait chaque souffle. Les murailles veillaient, obscures et inébranlables, dessinant dans la nuit des contours d'ombre. Les flammes des torchers vacillaient comme des âmes incertaines. Dans cette obscurité tranquille, quelque chose, pourtant, se préparait. Une silhouette s'approcha du rempart et, là où la mer venait chuchoter contre la pierre, ourlant la ville d'un linceul d'écume. C'était un homme, drapé de bleu nuit, que la brume adoptait comme s'il avait toujours fait partie d'elle. Ses pas ne résonnaient pas sur la chaussée, mais semblaient s'enfouir dans la brume, comme si la terre elle-même voulait les oublier. Seuls ses yeux, deux lacs profonds où l'eau se change en secret, s'allumaient sous le faîte de sa large capuche. La rumeur de l'arrivée de cet étranger glissa bientôt de bouche en bouche. Il n'était ni pauvre ni riche, ni vieux ni jeune. Sa démarche était souple, légère, marquée d'une élégance singulière. Mais rien n'égala jamais la profondeur de son regard. Ceux qui eurent la chance ou la peur de croiser ses yeux dirent qu'on y voyait danser une tempête, et qu'on entendait les cris des voiles, le mugissement du vent et le grondement des profondeurs. Ce soir-là, Dahu flânait sur les terrasses du palais, les doigts effleurant le bord décoré de la balustrade, le visage ouvert à la morsure fraîche de la nuit. Autour d'elle, la ville sommeillait, confiante, apprivoisée sous la lourde clé d'or que le roi gardait au cou. Mais Dahu, elle, sentait en elle la pression d'une impatience nouvelle, comme si des ailes invisibles se frottaient contre ses omoplates. Elle regardait le noir, la houle, et son cœur battait à l'unisson du ressac. Là-bas, dans l'ombre, la mer attendait. Que attendait-elle? Dahu n'aurait su le dire. Elle sentait seulement qu'elle appartenait à cette attente, comme la marée, comme le lys au matin. Elle fut la première à voir l'étranger, debout, invisible aux yeux des autres, mais révélé pour elle comme si la nuit elle-même le lui présentait. Il portait le masque du voyageur, un visage qu'on oublie, mais qu'on ne sait plus quitter, puissant comme une coïncidence ou un rêve. Dahu ne recula pas. Elle sentit sur elle cette attention profonde, lointaine, comme si la mer, l'océan tout entier la regardait à travers lui. Sans un mot, elle descendit. Dans la salle où les torches éveillaient, elle s'approcha de lui. Un simple hochement de tête, une infime révérence, puis le silence. Mais dans ce silence, la magie vécut, non celle des artifices et des sortilèges, mais celle qui naît aux confins du monde lorsque deux âmes se reconnaissent sans pour autant se connaître. Des personnes observaient la scène, mais personne n'osa briser ce qui se passait là. Les murmures s'effacèrent comme on s'efface soi-même devant le sacré. L'étranger parla le premier, d'une voix grave, qui ressemblait à la houle par sa profondeur, au courant par sa douceur pénétrante. Son accent n'appartenait à aucune région connue. C'était l'accent des profondeurs, lent, ondoyant, hypnotique. « Je viens d'un royaume sans limite, dit-il. Un lieu où le ciel et l'eau ne font qu'un. Un lieu sans mur ni clé, où nulle brume ne peut cacher la vérité. » Dahu le contempla longuement, fasciné. Elle crut voir, au fond de ses yeux, s'ouvrir une immensité sans rivage. La chaleur des torchers parut faiblir autour d'elle. Elle se demanda si elle rêvait, si elle tenait devant elle un sorcier, un spectre, ou la part d'elle-même qu'elle avait toujours cherchée. « Êtes-vous un marin »
demanda-t-elle. Ou bien un roi. Il sourit, et son sourire fit frissonner l'air. Sourire lumineux de ceux qui savent que toute vérité n'est qu'un autre masque. Je suis un messager, répondit-il. Faites-vous prisonnière de votre propre royaume? Ou bien avez-vous déjà songé à ouvrir les portes? Dahu sentit son souffle se suspendre. Les mots étaient simples, mais ils mordaient, tissaient en elle de vastes courants. Elle ne savait que répondre. Par la fenêtre, l'appel de l'obscurité semblait s'amplifier. Ici, les portes sont closes, répondit-elle enfin. Notre Père en garde la clé dorée nuit et jour. La mer est dehors, la ville dedans. Un éclat passa dans les yeux de l'étranger, fugace comme un éclair sous la mer. Il est des portes plus importantes que celles qu'on ferme à la pierre, dit-il. Je parle des portes du cœur, des portes de la liberté. Ouvrez-les, et la mer qui sommeille en vous se réveillera. Mon royaume, c'est la vôtre, Dahu. Elle tressaillit malgré elle à entendre son nom, prononcé comme une incantation, un souffle de vent sauvage sur des roseaux d'argent. Qui donc était-il? D'où connaissait-il ce nom, son secret partagé seulement avec la mer? Celle-là même qui lui racontait, depuis l'enfance, les histoires dont elle faisait ses rêves? Elle voulut détourner le regard. Mais la voix de l'étranger coulait autour d'elle, fluide, irrésistible. J'ai vu la soif dans vos yeux, Dahu. La soif d'un amour sans limite, la nostalgie d'une liberté plus vaste que le ciel. Vous êtes né pour l'infini et on vous a enfermé. Pourquoi ne pas ouvrir, ne serait-ce qu'un instant, la porte, et voir ce que devient le monde quand il se mélange à la mer? Il parlait d'une manière étrange, comme s'il connaissait chacune de ses peurs, chacun de ses désirs. Et, dans un battement de cœur, Dahu sentit que, devant cet homme, rien de ce qu'elle était ne pouvait rester caché. La nuit, ce soir-là, fut plus longue que les autres. La lune, grignotée par un vieux nuage, ne parvint jamais à percer la brume. Dahu tourna dans ses draps, se leva, marcha le long de la galerie où des mosaïques racontaient les victoires du roi. Elle ne vit que la silhouette de l'étranger, inscrite sur ses paupières comme la lumière d'un phare lointain. Sous la porte, un courant d'air frais portait l'odeur du sel et du large. Au matin, il était là, comme si la nuit l'avait déposé devant le palais. On l'avait accueilli selon l'usage, logé dans l'aile nord, servi de vin fort, de pain chaud et d'anguilles moelleuses. Mais il mangeait peu, se satisfaisait d'un rien, et promenait partout son regard méditatif. Les femmes du palais l'observaient, la curiosité piquée d'inquiétude. Il était beau, non d'une beauté stable ou familière, mais d'une étrangeté fascinante, dangereuse. Les hommes feignaient l'indifférence, mais aucun ne souhaitait croiser son rire. Dahu, elle, mesurait chaque mouvement, chaque mot échangé. Elle décelait dans les gestes simples de l'étranger une force retenue, un éclat de sauvagerie. Quand il marchait le long des quais, le vent semblait épouser ses contours. Quand il parlait à voix basse à un vieillard, la sagesse de toute la mer coulait dans ses phrases. Pourtant, Dahu, souveraine des jeux, des fêtes et des défis, se sentait, face à lui, dépouillée des atours qui la protégeaient. Lors d'un banquet, alors que la salle se gorgeait de musique et de rire, il lui prit la main. Les doigts de Dahu, glacés de surprise, fléchirent sous la chaleur tranquille de cette étreinte. Il n'insista pas. Il se contenta de la regarder avec une intensité qui fit défaillir le reste du monde. La nuit est pleine de promesses, Dahu, murmura-t-il dans un souffle, juste pour elle. Parfois, la vraie vie commence quand on ose franchir la frontière de ses peurs. Des êtres écoutaient tout autour, les courtisans, les servantes, les musiciens, mais personne n'entendit précisément ces mots. Ils étaient tombés dans un repli du temps, réservé aux oreilles de la princesse. Elle sentit son cœur bondir, trop fort pour continuer à respirer normalement. La nuit qui suivit, plus sombre encore, Dahu marcha seul jusqu'au rempart, là où la mer battait la pierre. L'étranger l'attendait,
déjà debout à l'endroit où elle avait cru l'apercevoir le premier soir. « Que voulez-vous ouvrir, Dahu » demanda-t-il doucement. Elle leva les yeux vers lui, le souffle court. Elle ne le craignait pas comme on craint un ennemi, mais avec cette terreur douce qui précède le saut, l'instant où l'on ne sait pas si l'on va tomber ou voler. « Je veux ouvrir le monde, » répondit-elle. « Je veux n'être qu'instant, n'être qu'écume. » Il posa la main sur son épaule et Dahu ferma les yeux. Sous la paume, elle sentit le tangage des galères, la pulsation de la houle. Des images jaillirent, imprécises et belles. Le visage de sa mère, la promesse de l'aube, la chute d'eau immense où tout recommence. « Ouvrir, c'est offrir », murmura-t-il. « Voulez-vous offrir y à la mer? Voulez-vous réveiller ce royaume endormi ?» La question, simple et cruelle. Dahu hesita. Un jour, elle aurait dit non, si vite, si fort. Mais maintenant, elle sentait le souffle de l'aventure, la possibilité immense d'être plus qu'une fille de roi. Elle voulait que le masque tombe, que l'amour prenne figure humaine, même dangereuse. « Je ne sais pas », avoua-t-elle, perdue. « Je ne sais rien. » L'étranger ricana, tendre et terrible. « L'amour ne sait jamais, Dahu. » Mais il ouvre. Il osait. Il trahit, parfois, parce qu'il espère. Le mot trahir, Dahu ne le retint pas. L'écho en fut englouti par la houle. L'étranger repartit, la laissant seule, mais il emporta avec lui le plus précieux, le secret de son indécision, le mot frémissant de sa liberté. Les jours passèrent, et chaque soir, Dahu retrouvait ce regard comme un miroir où elle apercevait le contour de son désir. Les tempêtes s'étaient calmées. La grande cité de bois, de pierre et de cuivre, respirait une étrange paix après les dernières colères des éléments. Les douves, les canaux se teintaient de reflets d'argent, zébrés parfois du vert profond d'une mer apaisée. Gradelon, qui chaque soir se rendait jusqu'à la digue, observait longuement l'horizon. Il humait l'air iodé, écoutait le ressac en quête de signes, murmure des dieux ou promesses du vent. Sous la brume qui tombait, il semblait, vu de loin, presque minuscule à côté des puissantes portes qui protégeaient de la mer. Sa robe de laine ronce laissait deviner la fatigue de ses épaules et le fardeau invisible que portait son cœur. Il était père. Roi aussi. Depuis le sommet de sa tour, il regardait Dahu, sa fille unique, grandir enfant de la mer et des vents, aux cheveux noirs comme l'encre et aux yeux de tempête. Dahlia sauvage, elle arpentait les murailles ou s'élançait à cheval, riant à gorge déployée, indomptable. Parfois, elle s'arrêtait net, fascinée par la mer qui battait au pied de la ville. Les tempêtes l'appelaient, disait-elle, la grisaient d'un désir que Gradelon avait appris à craindre. Car la mer, venue embrasser pouvait aussi la ravager. La légende parcourait la cité, transmise le soir au-dessus des flammes de tourbe. On disait qu'un pacte liait au dieu des profondeurs. Au tout début des temps, alors que Gradelon régnait à peine, une voix avait surgi de l'écume, exigeant un tribut. « Donnez-nous, disait-elle, la promesse que vous garderez la mer hors des murs, et nous vous accorderons richesse et longévité. » En gage de cette parole, une clé d'or fut forgée, confiée à Gradelon seul. Elle ouvrait la porte secrète, celle qui, ouverte, déferlerait l'océan sur le pays. Chaque année, le roi, seul, se rendait sous les arches froides, parmi les charnières millénaires. Il en caressait le portail, glissant un doigt sur ses veines d'or ternies, sentant battre la vie de toute une cité. La vie et sa fin, peut-être. Le métal était doux, mais lourd de serment. Dahu savait, bien sûr. Tout enfant de la mer ressent, sans qu'on lui ait appris, ce que le sel attend de la terre. Plus d'une fois, elle avait suivi son père à distance, l'observant recourbé devant la porte, le visage baigné d'ombre et d'angoisse. Parfois, en rêve, elle descendait, elle aussi, jusque-là. Elle tenait la clé dont elle imaginait la chaleur, l'avait, dans la nuit, portée à son propre cœur d'enfant,
la sentant pulser d'une énergie dangereuse. La jeunesse, hélas, ignore la prudence. Elle ne voit dans les secrets qu'un défi à conquérir, et dans les peurs du père qu'une limite à repousser. Ce soir-là, Dahu veillait dans sa chambre battue par le vent. Dehors, la marée haute hurlait contre les palissades de chêne. La lune rousse, découpée par de rares nuages, éclairait faiblement les dalles. Insomnia. Son esprit sillonnait la ville, la digue, chaque pierre, chaque poutre. Elle sentait le clapotis lugubre tout contre la porte, tout contre sa vie elle-même, comme si la mer frappait à la fois à la porte et à son propre seuil intérieur. Un pas résonna. Gradelon entra, silhouette massive aux mains lourdes. Dans ce silence, on aurait pu croire qu'il avançait dans la nuit même, spectral, las de tant de veille. « Tu ne dors pas, Dahu ?» Elle se redressa, la couverture serrée contre elle. Il vint s'asseoir à son chevet, sans un mot d'abord. Seul le craquement du bois et le sifflement du vent les accompagnaient. Il posa une main sur l'épaule de sa fille. Geste lourd de tous les non-dits, de tout l'amour blessé qu'il ne savait plus formuler. « La mer est haute, murmura-t-elle. »« La mer attend, répondit-il. Elle attend toujours. » Un silence. Puis Dahu se hasarda, la voix tremblante. « Pourquoi ne puis-je avoir la clé, père ? Tu t'accroches à elle comme si elle était la vie elle-même. Es-tu le seul à pouvoir défendre ? Moi aussi, je suis ta fille, héritière de sa force. » Il ferma les yeux, cherchant peut-être une phrase qui aurait eu la force de la convaincre. « Ce n'est pas une force, Dahu, c'est une chaîne. Ce pacte, il nous protège, mais il nous impose les limites du vivant. Il nous rappelle qu'un jour, les digues céderont. Personne, pas même moi, ne doit ouvrir cette porte. » Elle le dévisagea, le menton haut. « Tu ne me fais donc pas confiance ?» Il la contempla longuement. Il y avait, dans ses yeux où s'affrontaient la défiance et le chagrin, toute la passion insoumise de sa mère disparue. Il posa son front contre celui de Dahu. Elle sentit la fatigue, le poids de l'histoire, le froid qui venait plus du passé encore que de la nuit. « Je ne crains pas ce que tu pourrais faire, Dahu. Je crains ce que la mer pourrait inspirer, ce que le désir de savoir fait éclore. La clé d'or n'est pas à moi, ni à toi, elle appartient à ce pacte. S'il venait à rompre, tu n'aurais qu'un regret sans fin. » Pas de cris, pas d'éclat. Il se releva et quitta la pièce, enfoncé dans sa cape. Longtemps, Dahu resta là, les paupières baissées, le souffle court. Les jours suivants, elle se détourna de son père, délaissant ses promenades sur les digues. Mais la clé hantait sa pensée, virevoltait en elle aussi sûrement que le vent tourbillonnait sur la ville. La nuit, elle rêvait d'Idoré sous l'écume. Le jour, elle surprenait son reflet dans l'eau noire des canaux, y lisant l'ombre d'un pouvoir qu'elle n'avait pas le droit d'approcher. Il arriva, enfin, une nuit où tout concourut à la trahison de la raison. Le vent changea de cap. La lune fut voilée. Les rues se firent désertes, la lieue tout entière comme engourdie. Quelque chose en elle vacilla, comme une avide, une crainte, une lucidité, l'étreignirent ensemble. La clé pesa plus fort. Les murs, autour, semblèrent frémir d'un souffle ancestral. Un bruit derrière elle. Le prince de l'Ouest, silhouette fine, s'avança, capuchon rejeté, sourire ambigu flottant sur ses lèvres. « Princesse, dit-il, tu portes entre tes mains la destinée dit. Ne crains-tu pas de n'en être jamais digne, si tu n'oses pas affronter le seuil ? » Le désir, la honte, l'orgueil se brouillèrent dans sa gorge. Elle voulut fuir, mais son regard croisa celui du prince. Il tendit la main, non pour la persuader, mais pour la soutenir. « Que vaut une cité enfermée, Dahu ? Ne sens-tu pas, chaque nuit, la mer te parler ? Ce qui dort trop longtemps finit par se venger. Il te revient d'accomplir ce que ton père n'a jamais osé. » Dahu sentit jaillir en elle comme une fièvre.
Elle glissa la clé dans la serrure. Résistance, loin d'une simple mécanique. Lutte confuse, archaïque, entre volonté et crainte, tradition et désir. Elle tourna, lentement, lentement. Un déclic sous-résonna, comme le soupir très ancien d'une digue oublieuse. Dans le noir, tout sembla s'arrêter un instant. Puis de l'autre côté, un frémissement, la mer, sans doute attentive. Mais rien ne se produisit, pas tout de suite. Dahu recula d'un pas, la gorge serrée. Le prince s'éloigna, s'effaça dans l'ombre. La princesse, seule, resta figée devant la porte désormais ouverte. La vision lui vint alors, brève mais foudroyante. Elle vit la mer s'engouffrer, déchirant la ville, recouvrant tout. Les cris, la panique, la pierre fracassée, l'eau dévorant jusqu'au souvenir dit. La salle du palais était animée ce soir-là, lumière et musique roulant dans les hauts plafonds comme des vagues dorées. Les pas glissaient sur les carreaux polis, les perles tintaient aux poignets et sur les robes, et la couronne du roi scintillait sous les lustres. Dahu tourbillonnait, ses longs cheveux défaits par la danse et le désir. Les miroirs au mur reflétaient son regard fiévreux. Auprès d'elle, son amant, mystérieux jeune homme au sourire fuyant, tenait sa main, la guidant à travers la foule. Ils se frôlaient, murmuraient, et dans les ombres, tout devenait secret. Au cœur du bal, la nuit coula comme du velours sur le tumulte des voix. Les musiciens jouaient plus fort, couvraient le bruyant ressac de la tempête naissante, car la mer tapait déjà à la digue-dit, avide et impatiente derrière la porte d'airain. On portait des flacons de vin, des paniers de fleurs, on riait, on applaudissait la reine qui dansait au milieu de ses amis, insouciante et mais en proie à une fièvre nouvelle. Pourtant, Dahu savait, au fond, qu'elle cherchait plus que le reflet des bougies. Une échappée, un éclat, une brèche dans la nuit. Son amant l'entraîna près des marches, contre les tapisseries immenses qui représentaient les légendes et les naufrages. Ils se glissèrent entre les statues et les colonnes, hors de vue. La mer, tout autour de la cité, exhalait son haleine d'écume et de sel. Dahu sentit l'impatience de la vague filtrer sous sa peau, aigrir son souffle. Là, dans l'ombre, le jeune homme lui montra le trousseau d'or suspendu à la ceinture du roi Gradelon, distrait par les félicitations. Le roi semblait vieux, fatigué ce soir-là, penché sur ses souvenirs comme sur un abîme. Un instant, la clé flamba sous la lumière, précieuse relique censée préserver la ville du désastre. Le jeune homme susurra à son oreille, promesses et prières mêlées. Dahu, tremblante, sentit ses doigts subtils se glisser le long de sa taille. C'était facile, une main fine, rapide, le geste précis qu'elle avait tant de fois imaginé dans le demi-sommeil du matin, et la clé fut dans sa paume. La chaleur du métal lui brûla la chair, la certitude du secret différent de tout ce qu'elle avait connu. Son cœur battit si fort qu'elle crut résonner dans l'immense salle. Mais nul ne vit, nul ne sut. Dahu portait le pouvoir de la mer dans sa main close. Son amant l'entraîna alors dans la nuit. Ils quittèrent la fête, traversèrent les couloirs silencieux où les rumeurs du bal mouraient en échos sombres. Daud sentit la pau, l'excitation, la folia, la certitude de l'irréparable. Au dehors, l'orage éclatait pour de bon. Des éclairs blancs balafraient la mer. Les murs même dits, épais et impassibles depuis des générations, vibrèrent. La pluie martelait les toits d'ardoise, l'eau ruisselait des gargouilles. Elle leva les yeux, rencontra le visage dur de la tempête, et suivit l'homme, main dans la main, jusqu'au pied de l'escalier qui menait à la porte interdite. Celle-ci, massive, luisait sous la foudre. Nul ne s'en approchait la nuit, car tout le monde connaissait la légende. Gradelon en gardait la clé sur lui, l'avait juré à la défunte mère de Dahu. Ne jamais, jamais ouvrir pour protéger la cité. Pourtant, la clé brûlait contre elle, appelait à la mer comme une promesse d'oubli ou de liberté. Dahet hesita. Son amant, dont les yeux brillaient comme deux éclats de l'orage, posa sa main sur la sienne,
la guida. Un coup de tonnerre. Dahu introduisit la clé dans la serrure d'airain. Le métal gémit, les charnières grincèrent, la mer sembla retenir son souffle, et puis la porte s'entr'ouvrit. Un râle de vent, puis le hurlement infini de l'océan. Une brèche s'ouvrit, mince comme une blessure dans le monde, et l'eau jaillit aussitôt, vorace, déchaînée, furieuse de siècles d'enfermement. Le flot s'engouffra dans les rues d'ardoise et de granit, brisa les pavés, écarta les maisons. La cité dit, jusque-là invincible, chancela. Dahu, sidéré, recula, mais la force de la vague la poussa. L'amant, le visage soudain changé et lointain, disparut dans l'éclat du désastre. Dahu courut, sa cape claquant comme l'aile d'un oiseau pris dans la tempête, mais la mer explosa dans son dos, feulant comme une bête. Les cloches sonnaient. On ne savait si c'était l'alarme ou le glas. Les habitants, réveillés en pleine nuit, jaillirent dans les rues, certains appelant leurs enfants, d'autres tombant à genoux, priant la Vierge ou les dieux anciens. Des flambeaux s'allumèrent, balayés par la pluie. Le roi, hagard, courut jusqu'à la porte désormais grande ouverte, vit l'eau qui déferlait, la foule qui se bousculait, Dahu immobile devant la mer qu'elle venait d'appeler. Gradelon attrapa sa fille, la jeta sur son cheval Morvarkash. La bête hennit, ses sabots frappant la pierre d'une force surnaturelle. Le roi enfourcha Morvarkash derrière Dahu, serra les rênes magiques, et le cheval détala. La mer poursuivait en vagues furieuses, abattant les tours et les murailles, broyant le palais, aspirant les voies. Les cris humains se perdaient dans le tumulte de l'eau, hachés, mêlés aux chants immenses et glacés des abysses. Morvarkash galopa, bondissant par-dessus les ruelles inondées, franchissant les bandeaux, écrasé par la panique de la nuit. Dahu, séché de peur, se sentit aspiré par le vide de l'océan. Les tours s'effondraient une à une, leurs cloches tombaient dans la houle en mugissant un adieu de bronze. Les arches se brisaient, les statues s'enfonçaient. Un instant intense où la cité entière sembla flotter, couleur de lune, entre la terre et la mer, puis tout fut balayé. Sur la digue, des silhouettes s'accrochaient les unes aux autres, portées par le flot ou précipitées dans le gouffre. Gradelon, fou d'angoisse, rabattit la cape de Dahu sur sa tête, serra les flancs de Morvarkash, mais la mer gagnait du terrain, hurlant comme un peuple vengeur. Au galop, ils parvinrent à la sortie de la cité. Là, sur la dernière pierre, le roi sentit la marée rauquer juste derrière. L'eau, noire et luisante, griffait la croupe du cheval. Alors, dans la tempête, une voix tomba du ciel. Elle résonnait partout, dans les vagues et le vent, dans les cœurs et le sang des vivants. Gradlon. Abandonne Dahu, ou tu périras avec elle. Le roi sursauta, crut reconnaître le murmure de Sainte-Anne ou de quelque ancienne déesse oubliée. Mais l'ordre était net, tranchant, implacable. Dahu, haletante, sentit la poigne de son père faiblir sur ses épaules. Elle chercha son regard, n'y vit que douleur et vertige. Un instant, le temps se suspendit. Gradelon hésita, pleura de rage ou d'impuissance, les poings blanchis sur la crinière humide de Morvarkash. Mais la voix tonnait, revenait, hurlant plus fort que la mer, « Lâche-la, maintenant !» L'eau giclait, léchait la monture, prêtait à happer toute la famille royale. Tremblant, haineux du destin, Gradelon repoussa sa fille hors de la selle. Dahu bascula, glissa des reins du cheval à la vague qui battait la pierre. Elle tomba dans la mer avec un cri, ou peut-être un dernier chant. L'écume la prit dans ses bras, l'attira, l'enferma. Gradelon, sans une parole, lança Morvarkash au triple galop. L'eau cessa aussitôt de monter, comme calmée par l'offrande. La mer recouvrit la ville, bâilla, engloutit les pierres. Le silence retomba. Dans les profondeurs, Dahu s'enfonça, ballotté par le courant. La cité d'Y coulait autour d'elle. Les tours s'inclinaient, les vitraux éclataient,
Les cloches s'arrachaient des clochers pour plonger dans le gouffre, sonnant encore, reflet d'un adieu qui n'en finissait pas. Dahu tomba longtemps, lumière pâle suspendue dans la nuit liquide. Son souffle se fit court, le froid la traversa comme une épée. Mais l'eau, tout contre elle, semblait douce, familière, presque maternelle. Elle ouvrit les yeux. Tout était vert, halluciné, immense. Les cloches roulaient autour d'elle, tournaient dans le courant, leur voix de bronze distordue par l'eau salée. Elle chantait encore, une mélodie ancienne, tissée d'adieu et de désir. Dahu reconnut la voix de sa ville, de sa mère, peut-être la sienne. Les maisons flottaient, telles des épaves, et parfois on voyait passer l'ombre d'un palais, d'un cheval, d'un roi fuyard sur sa monture noire. Dahu tendit la main, voulut saisir le monde perdu. Ses doigts effleurèrent les nuages de sable, les rideaux d'algues, les murs de faïence. La lumière dansait, morcelée, tout était paisible soudain, inapte à la peur ou au chagrin. Elle descendait, plus loin, plus profond, portée vers un royaume sans retour. De la surface, le rugissement de la mer s'estompa. Ne demeura que le chant triste des cloches, clair et lointaine. Au cœur de l'abîme, la cité d'y reposait désormais. Les maisons s'alignaient dans le noir bleu, les places dormaient sous les arches de corail, les ruelles s'effaçaient lentement sous la vase blonde. Lorsqu'elle plongea, Dahu pensa mourir, emporté par la colère des flots et la sentence terrible lancée par son père. Les tourbillons la roulèrent de courant en courant, l'enveloppement glacé de la mer aspirant le dernier souffle de chaleur de sa poitrine. Mais en tombant, elle ne fit pas que sombrer dans l'abîme. Elle bascula dans une nuit paisible, sépulcrale, dont l'obscurité ne fut ni punition ni néant, mais promesse secrète. Une douceur neuve envahit son être. C'était d'abord une légèreté étrange, comme s'il ne restait d'elle qu'une lueur fragile, flottant parmi les algues pâles. Dahu ne comprenait pas, et même la peur, cette compagne de la surface, semblait désemparée dans cet univers où tout flottait, et où la frontière entre le ciel et la mer disparaissait, dissoute dans la lumière verte et la nuit profonde. Peu à peu, elle se sentit étreinte, soulevée, bercée par des puissances invisibles et patientes. Elle ouvrit les yeux, lentement, pour découvrir le silence, un silence si dense qu'il semblait brodé de murmures. Tout autour d'elle, des myriades de particules flottaient, illuminées d'éclats minuscules, aussi tremblants qu'une pluie d'étoiles. Elle tendit une main, ou ce qu'elle percevait comme telle, car déjà son corps semblait changer, s'étirer, abandonner la pesanteur et l'impatience de la chair humaine. Sa longue chevelure, que les vagues emportaient parfois comme un filet, s'étirait dans l'eau en un voile parsemé de lumière, et la robe qu'elle portait, brodée d'or et de perles, se détachait d'elle, fil après fil, pour rejoindre cette danse mystérieuse du fond. Au loin, une lueur bleue pulsait, régulière, battement de cœur immense dans la nuit liquide. Dahu sentit l'appel, et chaque pulsation lui soufflait qu'elle n'était pas seule, que les abysses avaient des lois inconnues, des gardiens et des reines, des souvenirs plus vieux que toute légende. Les poissons furtifs s'approchaient par nuées, éclairs d'argent aux crocs minuscules, et derrière eux des silhouettes plus vastes, ombres massives, douces et lentes comme de vieilles reines endormies. Dans un recoin du silence, une rumeur surgit, familière, ancienne, comme la voix perdue d'une mère. Dahu la reconnut en dedans, ce chant qu'on murmure aux enfants pour les conduire au sommeil. Les paroles se dérobaient à sa mémoire, mais la tendresse était là, inaltérable. Elle ferma les yeux, déposant sa douleur et ses souvenirs à la frontière du songe. Son cœur hésita, battit une dernière fois à la manière des vivants, puis décida de la suivre là où menaient les courants. Presque aussitôt, quelque chose effleura sa joue. Ce n'était ni poisson ni vent, mais l'enroulement soyeux de 1000 filaments végétaux, des algues épaisses et douces, tressant lentement sa chevelure, ourlant ses tempes de reflets vert irisé. Elle s'abandonna, laissant faire les forces anciennes, soulevée par les bras secrets de la mer. Parfois, elle croyait sentir des lèvres invisibles, posant une bénédiction sur son front,
un éclat de tendresse enveloppant sa voix intérieure. D'un seul coup, la lumière changea. Un cercle d'éclats opalins apparut autour d'elle, comme un trône lumineux issu de la nuit. Les dieux des océans, çà et là rassemblés sous forme d'écailles luisantes, dieux profonds, de tentacules sages, l'observaient. Aucun ne parlait à voix haute. Pourtant Dahu sentit s'écouler en elle une parole aussi ancienne que la mer elle-même, portée par tous les courants du monde. Dahu, fille dit la voix profonde et paisible. Tu t'es défaite de la surface et de ta faute. Ce royaume a fin de mémoire et de protection. Serais-tu la gardienne de ce qui fut perdu, la voix des vivants égarés et la lueur pour les morts de la mer? Elle n'eut pas besoin de répondre. Son cœur était déjà parti à la rencontre du mystère, et là, dans le silence, quelque chose en elle consentit, ouvrit la porte de sa tristesse pour la transformer en offrande. Alors la transformation commença. Une douleur, brève comme une morsure, traversa son corps tandis que sa forme humaine s'effaçait, cédant la place à une extension de soi plus vaste, plus mouvante, plus inapprivoisée. Les jambes se changèrent en une longue nageoire, couverte d'écailles irisées, où jouaient toutes les teintes du crépuscule. Son dos s'arqua légèrement, finissant par ressembler à la ligne gracieuse des grands poissons, et sa voix naturelle, fragile, devint riche et sonore, pleine de l'écho des fonds marins. Les dieux s'écartèrent, la saluant d'un long regard muet. Quelques-uns posèrent sur son front des coquillages luminescents, discrets symboles de faveur et de pouvoir. Chacun chanta, dans une langue que Dahu comprit aussitôt, une phrase, un nom, ou parfois un simple souffle, qui venait s'enrouler autour d'elle telle une promesse. Ainsi, en un seul instant, Dahu comprit qu'elle serait la mémoire des profondeurs, la gardienne patiente de la cité engloutie. Autour d'elle, à demi cachée par la brume d'eau tiède, apparut la masse silencieuse de la ville disparue. À présent, la cité d'I n'était plus une rumeur de pierres et de musique dans le grand vent du nord. Depuis la nuit du cataclysme, les palais d'or, les places pavées, s'étaient recouverts d'anémones et de madrépores, et les rues, tapissées de coquilles lustrées, s'étaient remplies de bancs de poissons colorés. Les arches des maisons vibraient doucement, oscillant au rythme des courants, et l'on percevait le bruissement secret d'une foule jamais vraiment dispersée. Dahu s'approcha, guidé par un pressentiment doux amer, celui d'une mémoire qui s'éveille après des siècles de sommeil. Elle passa sous la grande porte, jadis gardée par 2 lions de granit, désormais ornés de coraux majestueux. Ses doigts effleurèrent la pierre, la vraie, celle que la mer n'a pas encore usée, et ressentirent, par fulgurance intime, la joie, la peine, les cris joyeux, les soupirs inquiets des habitants d'I au temps de sa splendeur. La voix qui sommeille sous la mer n'est jamais tout à fait silencieuse. Dahu, d'un geste presque machinal, cueillit un coquillage parmi tant d'autres. L'objet était commun, mais aussitôt qu'il fut dans sa paume, il vibra, suave et mystérieux. Et le murmure commença. Instinctivement, Dahu comprit que chaque coquillage recueillait le souvenir d'un vivant, un nom, une mélancolie, un secret confié à la mer avant d'être submergé. Elle porta le coquillage à son oreille, et dans le tumulte des vagues, saisit à demi les mots d'une prière amoureuse, les rires d'un enfant jamais grandi, la berceuse d'une mère perdue. Dahet. Lui souffla le coquillage, comme la brise d'avant l'orage. Ne dors pas, veille sur nous. Chaque fois qu'elle relâchait un coquillage, un autre venait à elle. Les algues de sa chevelure les tissaient au fil des heures, brodant les noms, les peines, les désirs de tous ceux qui avaient porté, puis perdu. Dahu, peu à peu, se sentit investi d'une mission douloureuse et sacrée. Recueillir les voix, les porter dans le crépuscule de la mer, leur donner forme quand la tempête viendrait. Car sous l'océan la nuit n'est pas complète. Parfois une lumière, venue d'ailleurs, traverse la brume d'eau lourde. La lune, ce miroir bienveillant des mondes perdus, déposait ses éclats sur le fronton d'I, conférant au palais brisé des reflets d'argent pur. Dahu aimait alors flotter dans la grande place centrale, où s'élevaient autrefois les musiciens et les conteurs de la ville. Cernée de tourbillons et de bancs de poissons,
Elle chantait non pas pour elle, mais pour tous ceux qui, du rivage, entendaient l'appel lointain. Son chant était étrange, fait de syllabes issues du fond des âges, mêlant la nostalgie des anciens au chagrin des disparus. Il roulait d'abord comme le ressac sur les pierres, puis s'enroulait dans la brume, s'élevait en spirale pour rejoindre les vents farouches du large. On disait, là-haut sur la côte battue, qu'au cœur des tempêtes, la voix de Dahu fendait le tumulte, éclat douloureux dans le vent du nord. Certains marins s'arrêtaient au travail, les yeux perdus, touchés par un frisson de tristesse et d'admiration. Les femmes se signaient, les anciens fermaient les volets, priant pour leurs enfants et ceux qu'ils avaient perdus en mer. Sous la mer, c'était toute une vie nouvelle qui palpitait autour de Dahu. Les poissons venaient, confiants, se glisser dans les plis de sa robe d'algues. Les pieuvres, majestueuses, offraient leurs bras pour jouer avec la lumière. Des méduses se joignaient à elle pour danser dans la nuit phosphorescente. Mais plus encore, Dahu devint la confidente des âmes égarées. Très souvent, elle sentait passer à travers les rues englouties, dans le frôlement d'une vague plus froide, le souvenir d'un marin disparu, la prière d'un parent attendri sur la plage, ou le rire en écho des enfants d'antan. La tâche était lourde, parfois. Il arrivait que la tristesse la submerge, que la solitude, celle qui naît lorsque tout ce qu'on aimait appartient désormais au passé, vienne alourdir ses nageoires et sa voix. Mais à chaque fois, les dieux, invisibles, lui rappelaient d'un souffle, d'une onde douce, qu'elle n'était pas là pour pleurer, mais pour veiller. C'est ainsi qu'elle reprenait son chant, puisant dans chaque souvenir une note de lumière pour apaiser les songes des vivants et la colère dormante des tempêtes. Les années passèrent, ou peut-être les siècles, car le temps, dans l'abîme, n'a plus la même saveur que sur la terre ferme. Au commencement, Dahu servait de guide aux naufragés. La brume, ce soir-là, était d'une épaisseur rare. Elle rampait sur le port vide, buvait la lueur des lampes accrochées aux cabanes de bois, agitait les fanaux d'un grésillement pâle, comme si l'air lui-même frissonnait de quelque secret approchant. Une lune pleine glissait sur la crête des nuages, sa lumière laiteuse glissait comme du lait renversé sur la mer. Tout semblait suspendu, contenu, dans ce souffle d'attente que même les mouettes, blotties dans l'écho du silence, n'osaient davantage troubler. Alan descendit le sentier qui s'effilochait en pente douce jusqu'à la grève, son ciré jaune bruissant contre ses hanches. Il avait entendu les anciens parler, comme toutes les nuits de veille où les hommes, tasses de thé trop infusées à la main, faisaient glisser des souvenirs usés à la table. Il prétendait que certains soirs, surtout à la pleine lune, on pouvait voir dans les profondeurs marines les vestiges toujours vivants d'une cité autrefois si belle que même la mer s'y était fascinée. Une cité de tours dentelées, d'escaliers d'ardoises, d'oratoires effleurés par l'écume et de places où le soleil, disait-on, s'ajoutait à la lumière du jour pour sculpter des silhouettes d'ombres heureuses. Il disait que c'était la ville engloutie de toutes les passions, de toutes les erreurs, mais aussi de toutes les grâces. C'était là que les cloches sonnaient encore des matines abyssales, que des silhouettes drapées de soie ou de varech dansaient, indifférentes au siècle, entre les flèches d'ardoise et les fenêtres closes par le sel. Alan n'avait, d'abord, jamais rien vu. Ni halo, ni tour miroitée, ni danse d'apparition. Il avait, pourtant, appris à attendre. Les pêcheurs savent que la mer est mémoire autant que mouvement. Elle garde tout ce qui se perd en surface, elle murmure des promesses aux plus patients. Ce soir, quand il atteignit la grève spongieuse et criblée d'écume, il sentit le temps suspendu, comme si le monde retenait sa respiration pour permettre à l'impossible de naître. Il ôta ses bottes, les posa à côté d'une ancre rouillée, et laissa ses pieds s'enfouir dans le sable frais, zébrés par le retrait de l'eau. Les vagues s'étiraient en longues plaintes silencieuses, effleurant la nuit de leurs doigts de nacre. Il songea aux mots du vieux géant, le doyen du port Chancel, qui disait, les yeux aux plis ridés de pluie, « La mer, petit, c'est la plus grande conteuse qui soit. Tu n'y comprends rien si tu crois la dompter. Mais prête-lui ton cœur, et tu entendras ce qu'elle ne dit qu'aux siens. » Ce soir, Alan prêta attention. D'abord,
comme de simples ombres traversant les couloirs irisés des rues sous-marines. Puis, huile sur l'obscurité, des figures se distinguèrent, se mouvant avec une légèreté presque irréelle entre les arcades englouties, virevoltant dans le silence aquatique. Elles dansaient, toutes vêtues de la lumière des fonds, fuseaux légers, parfois auréolés de ce qui pouvait être des chevelures de varech, des capes translucides de méduses ou des masques sculptés de corail. Les gestes étaient gracieux. Ils n'appartenaient déjà plus au monde des vivants, mais se souvenaient de la joie. Parmi elles, Alan crut reconnaître une forme plus éclatante, un visage accentué d'une couronne d'algues dorées. La reine d'Ahu, la souveraine insoumise des légendes, fille du roi Gradelon, beauté fière, amante de toutes les libertés, condamnée pourtant à perdre la ville par le caprice des flots et le péché du cœur. Elle passait, invincible et pétrie de mélancolie, promenant une larme lumineuse au coin des lèvres, caressant le linteau effondré d'un palais oublié. La mémoire des flots vibrait dans toutes ses visions. Alan sentait à chaque respiration l'écho de douleurs anciennes, d'amour déçu, mais aussi la chaleur persistante d'une liesse que le naufrage lui-même, ni le sable, ni les siècles, n'avaient pu étouffer. C'était cela, la vraie mémoire dit, non le chagrin, mais la splendeur coupable, multipliée par l'oubli, murmurée par la mer. Des voix, très bas, commencèrent à s'élever. C'étaient des voix qui montaient comme des bulles, elles venaient du plus profond des flancs de la cité. Elles chantaient d'abord en un murmure, puis se firent mélodie, bien plus limpide que la plainte du vent sur les goélands. Alan ne comprit pas tous les mots. Il reconnut tout de même quelques syllabes, des prières, des promesses, des adieux. Nous, les enfants dits, ne pleurons plus les failles. Notre amour bâtit des palais de lumière. La mer emprunte notre souffle, la nuit porte nos danses. La mémoire s'attarde, plus douce que la pierre. Pendant un instant, Alan oublia le froid, le sable, la morsure de la nuit sur ses genoux tremblants. Il n'y eut plus rien que ce chant, porté comme un fanal dans ses veines. Il songea à tous les descendants de Gradelon, disséminés sur la côte, qui, sans le savoir, portaient cette nostalgie impossible. Car la mémoire dit n'était pas celle d'une catastrophe, d'un effondrement. C'était celle d'une perfection perdue, d'un éclat que même la honte, même la faute, n'avait pas pu effacer. On disait, chez les plus vieux, quiconque descendait dit, même 1000 ans après, sentait comme un vide dans le cœur. Le trou de la ville engloutie, le manque d'un monde où tout était merveille. Les descendances dit étaient nombreuses. Alan connaissait, dans sa propre famille, des doigts faits pour pêcher, mais aussi pour la ciselure, le chant, la tresse des filets, le dessin sur le sable, la mémoire des mots. Tous possédaient, dans la pupille, ce miroitement bleu, ce qu'on appelait la lumière perdue. L'enfance d'y déposer sur eux une mélancolie, parfois une soif d'absolu, parfois une gaieté qui jaillissait comme un rayon sur la grève mouillée et redevenait silence. On disait que ceux-là ne seraient jamais tout à fait heureux hors du regard de la mer. Dans la vision qui s'offrait à lui, Alan sentit tout cela se réveiller. Il sentit au creux de la pomme d'Adam une note suspendue, un sanglot ancien, celui de son aïeul qui avait fui la nuit du naufrage, un enfant de Gradelon qui, depuis toujours, errait sur la côte, à chercher l'écho de son passé. Les silhouettes dans la ville passaient, elles riaient sans bruit, frôlaient les colonnes, sautaient de corniche en corniche. La ville dansait elle aussi. Chaque maison bougeait doucement au balancement des eaux, chaque fenêtre s'inclinait vers l'infini. Seule restait fixe, droite sur sa base obscure, la tour du palais royal, flèche obstinée, figure de mémoire. Alan crut voir, dans son ombre, une lumière fendre le toit. Sans doute la chambre de Dahu, où la princesse veillait, rêvant encore à sa grandeur déchue. Peut-être était-ce là le cœur secret de la légende. Non la perte irrémédiable ou le châtiment, mais ce rêve soupirant qui ne voulait pas mourir. Le peuple dit, dissous dans la mer, insistait à survivre, à réclamer de l'attention, à offrir le souvenir de sa gloire à quiconque savait regarder. Alan pensa, ce n'est pas une malédiction, mais une invitation, à se souvenir, à garder dans la poitrine la splendeur possible,
acceptez la douleur comme la rançon de la beauté. La lune, haute maintenant, semait de paillettes la surface de l'eau. Les cloches résonnaient de façon plus distincte, chacune avec une couleur différente. L'une battait le cuivre, grave et large. L'autre sonnait l'argent, rapide, cristallin. D'autres, encore, faisaient jaillir de la chair du silence un élan si pur qu'Alan sentit ses larmes perler, commandé par l'émotion plus que par la tristesse. Un courant chaud remonta de la mer. Il lui sembla entendre, entre deux vers, le prénom de son père, mort en mer des années auparavant. Dans la lenteur grise d'une aube qui n'appartient à aucune époque, quand le froissement des vents et la rumeur des embruns semblent suspendus sur la frontière incertaine entre le rêve et le réveil, la mer de Douarnenez s'était fait miroir silencieux. La lune, grande et opaque, s'effaçait doucement, laissant s'étirer la lumière pâle du matin sur l'horizon. Personne, ce matin-là, ne savait que le monde tenait son souffle. Hommes, bêtes et oiseaux ignoraient que le fragile équilibre était de retour et qu'une promesse ancienne, proclamée jadis à la lisière entre le sacré et l'oubli, palpitait à nouveau dans l'air. Sous la surface immobile, la cité d'Ys était lovée dans les limbes du sommeil et de la fable pendant tant de siècles que sa mémoire ne survivait plus que dans la brume matinale ou les ballades scandées sur le fil des marées. Pourtant, en cette aube neuve, quelque chose remuait dans les fonds sableux, comme si la légère pulsation d'un cœur, longtemps arrêté, reprenait soudain son lent travail. Les poissons eux-mêmes, tapis dans les forêts d'algues, sentirent la vibration sourde se propager dans l'eau. Un courant infime, tiède et doré, effleurait les colonnes brisées, réveillait la mosaïque d'écailles qui tapissait jadis les murailles, et dans la pénombre totale, un cercle de lumière s'élargit. C'est à cet instant que Dahu ouvrit les yeux, non pas telle qu'elle avait été, violentée par la vague et déchirée par la trahison, mais telle que la mémoire la conservait dans le tissu du monde. Belle et fière, les yeux profonds comme la mer, vêtue d'une ombre irisée où perçaient les flammes éteintes de l'ancien palais. Aucun souffle n'agitait ses lèvres, aucun battement n'animait son poignet, mais une chaleur nouvelle la parcourait, lente résurgence d'un amour qui avait nourri les colères les plus noires et soufflé sur les braises des légendes. Tout autour d'elle, la ville sommeillait encore, comme écrasée par le poids du temps. Là-bas, le grand port aux 1000 mâts dormait sous une chape de coquillages et de varechs, les rues pavées formaient des spirales muettes entre les places submergées, et les toits ardoisés s'étaient ornés de coraux pourpres et de perles iridescentes. Les statues des divinités oubliées veillaient, paisibles, sur les eaux laiteuses, leurs regards de pierre levés vers le jour qui se levait. Dahu n'était plus reine, elle n'en avait ni l'orgueil ni la colère, mais la tendresse inquiète de celle qui était revenue, non pour régner, mais pour se souvenir. Ce qui la ramenait n'était ni la vengeance, ni la soif de pouvoir, mais ce fil ténu de regret et d'espérance qui traverse tous les siècles. Ce chant d'eau amer qui s'élève lorsque les hommes, las de leur querelle, déposent leur orgueil auprès de leur foi et de leur liberté retrouvée. Tout était silence. La mer elle-même paraissait hésiter. Les grands doules suspendaient leur galop, interrogeant l'aube comme une énigme. Au seuil de la ville, l'antique porte de bronze dont la surface était couverte de glyphes rares, séparait toujours la cité engloutie de la surface du monde. Autour de ce seuil intact, enfoui dans les limons et la mémoire, gisaient les restes d'anciens festins, de musiques effacées, de rires et de promesses, comme en attente d'être réveillés par une voix familière. Dahu s'avança, hésitante, pieds nus sur le tapis de gravier nacré qui s'était formé avec le temps. À chaque pas, la cité résonnait différemment, comme si la mémoire de son souffle redonnait vie aux mosaïques ébréchées et aux colonnes fendues. L'écho de ses semelles réveilla la fontaine de quartz au centre de la grande place. L'eau claire y recommença son doux ruissellement, miroitant sous la lumière qui filtrait depuis la surface. Ce furent d'abord des murmures, semblables à ceux d'un coquillage porté à l'oreille. Des notes, des gestes oubliés, de petits souvenirs qui renaissaient, minuscules, sous les arcades somnolentes. Dehors, sur la surface, rien ne semblait changer, sinon cette singulière brillance qui émanait de la brume et baignait la baie d'une lumière trouble. Les pêcheurs, ce matin-là, se choquèrent un instant en voyant les filets se remplir de poissons inconnus, aux reflets d'or et d'opale.
Les oiseaux de mer planaient plus bas, comme pris eux aussi dans une fascination mystérieuse. La vieille Yvonne, qui gardait la falaise, se signa 3 fois en reconnaissant la mouvance étrange des flots. Car depuis la nuit des temps, on disait que la cité d'I n'aurait plus de liesse que le matin où la mer découperait un chemin de lumière entre les hommes et l'invisible. Dans la cité, la lumière s'intensifia, tissant des fils d'or et d'argent entre les arches et les dômes effondrés. Des ombres se mirent à danser sur les balcons, à porter entre elles les échos d'amours anciens, de jeux d'enfants, de cortèges perdus. Dahu les contempla longuement, devinant sous leur forme la tendresse inépuisée, le regret, les pardons offerts et refusés tour à tour. Tout ce qui, jadis, avait nourri sa fièvre, l'orgueil, le chagrin, l'attente jamais comblée, semblait s'être dissous dans un apaisement doux amer. Le cœur de la ville, un vaste amphithéâtre autour duquel s'ouvraient 1000 venelles étroites et sinueuses, se ranima sous ses pas. Des volutes montèrent vers elle, parfumées de lys et d'écume, et dans le vent mouillé se glissa la voix de Gradelon, son père, mélancolique mais apaisé. Toute souffrance est mémoire, et toute mémoire, promesse, murmurait-il. Dahu ne chercha pas à retenir ni à repousser cette voix. Elle la laissa se fondre en elle, comme l'on accueille la bruine sur son visage au premier matin de printemps. Tandis que la mer palpitait autour des murailles, le seau scellé jadis sur la porte de bronze commença à craquer, invisible fissure lézardant la frontière enchantée. Au loin, un rayon de soleil traversa les eaux calmes, perça la surface et s'écoula dans la grande artère de la ville, dorant à vif les statues penchées, les mosaïques rougies, la fontaine reparut. Avec lenteur, la cité d'I se souleva, millimètre par millimètre. On eût dit une fleur d'obscurité écartant ses pétales pour accueillir la lumière du monde. Les poissons tournaient désormais autour des vestiges réveillés, indifférents à la gravité, porteurs de la rumeur que, oui, la légende pourrait redevenir réalité. À la surface, le ciel, d'abord gris, se chargea de teintes irisées. De la plage, certains jurèrent voir une brise brillante s'élancer au-dessus des flots, tissant un fil entre 2 mondes. D'autres crurent entendre, à peine perceptibles, des notes de harpe et de cor, air jamais joué, refrain inconnu dont la nostalgie leur serrait le cœur sans qu'ils comprissent pourquoi. Certains enfants, ces petits dont nul ne soupçonne la clairvoyance, s'agenouillèrent dans le sable et plongèrent leurs petites mains dans l'eau, comme s'ils espéraient tirer de la vague un secret ancien. Dans la cité, les portes s'ouvraient à l'air libre pour la première fois depuis des siècles. Les odeurs d'algues, de sel, de lichen se réveillèrent d'elles-mêmes, et les corridors vides prirent la couleur de rêves riches et lourds. Dahu errait, sans but précis, furtive, caressant du bout des doigts les murs couverts de bas-reliefs, découvrant ici une inscription, là la trace effacée d'une main, ailleurs l'empreinte d'une larme sèche. Elle avançait, portée par la conviction neuve que tout n'était pas perdu, qu'en donnant à la mer et à la terre l'équilibre qui unissait jadis, les hommes pourraient à nouveau relier leur foi à leur liberté. Les souvenirs affluaient. Elle revit son enfance dans la grande salle du palais, le visage grave de Gradelon penché sur une carte, les éclats de voix dans la cour, les soirs de tempête où la ville tout entière retenait son souffle sous l'assaut des vagues. Elle revit les fêtes, les banquets, les nuits étoilées sur les remparts, les secrets chuchotés entre 2 portes, les serments murmurés à l'abri d'une colonne. Elle se souvint aussi de la déraison qui l'avait saisie, du vertige de ce pouvoir trop vite conquis, de la trahison qui, comme un venin lent, avait gagné les cœurs et dissous les liens les plus sacrés. Pourtant, en marchant ainsi, Dahu comprit un peu mieux la force étrange qui l'avait poussé à revenir. La mémoire du peuple, suspendue entre terre et mer, entre espoir et regret, entre la fidélité à la légende et le désir de recommencer, autrement, sans haine ni peur. C'était ce fil mouvant, tissé par générations, qui avait permis à I de survivre sous la vague, non dans sa splendeur passée, mais dans la tendresse de ceux qui refusaient d'oublier. Et soudain, tandis que la cité émergeait dans un faisceau de lumière dorée, le cœur de Dahu se serra de gratitude. Elle comprenait, à présent, que son retour n'était point le gage d'un pouvoir retrouvé, mais celui d'une réconciliation.
entre les vivants et les morts, entre le passé et l'avenir, entre le rêve et l'éveil. Sur le rivage, les premiers pêcheurs qui avaient osé s'approcher restèrent figés d'effroi, puis d'émerveillement, devant la vision surréelle qui s'offrait à eux. Une cité opaline se détachant au travers de la brume, ses murailles ruisselantes de lumière, sa trame sculptée de vitraux liquides et de voûtes réapparues. Et, haute sur une terrasse de corail, silhouette claire sur l'or du matin, ils crurent voir une jeune femme, les cheveux tissés de perles et de nacre, leur faisant signe, non d'un geste de reine, mais d'un salut modeste, empreint d'humilité et de douceur. C'est ainsi que s'achève cette saga. Merci d'avoir suivi cette histoire. N'oubliez pas d'aimer, partager et vous abonner à Saga Ancestrale pour d'autres récits fascinants. À bientôt.